In tuni Lai Siangtho mun kong sim nopte i theihtheihsa hi na, Roma a lian 8, Roma a lian 8 a neu 26 tua hong sim nuam hi. Roma a lian 8 a neu 26. Tua mah bangin Kha Siangtho in i thahat lohnate hong huh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, eite in thunget dinga kilawm bangin thunget ding i thei kei hi. Kha Siangtho mah in muk tawh kipau thei lo tauna tawh eite adingin ah thu hong ngetsak hi. I simkhiat kammal tungtawnin ah Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho mun kong teel nopna a tomin ci leng, thu i siam zawh zahtakin, i hih zawh zahtakin thu ngen hang a, nget dinga kilawm nangawn Pasian lungtuak thungetna i neih theih loh hun tampi tak om kawmkal ah, ama kiang i zuat himhim nak a thu i nget nak leh, eite hong huh in eite tang dingin zong Kha Siangtho in ah a thungente mahmah tha hong guan bek tham loin, thunget dinga i kilawm i pulak khak lohte nangawn Kha Siangtho in ah ei tangin ah thu ngetsak hi cih tua thathak i lak dingin ah tua hong pulak nuam ing. In tuni ciang dong Pasian i ompihna hangin ah thungetna pai toto thei hi manin maw, na vek un ah lungdam hi. Hong kihelte khempeuh a zing tung mahmah hi ta leh, nitak lam lupna hun kei ding hi mah ta se leh, hih bang hun pha nong piak tantannate hang un ah lungdam mahmah hang cih a masa in hong pulak. I sanggamnu Eni in ah hun apna, i kikhop kipatna hun apna hong neihsak hen aw leh, lungdam ei. Thungen ni maw. A vanglian kute biak Topa Pasian, nangman nong ompihna hangin tuni ciang dong ka nuntaknate na khutkuak muanhuai sungah nong kem a, kote hanciam zawh hang hi lo, kote kikep zawh hang hi lo, kote in Topa nangma hoihna ka muh zawh hang uh hi lo, kote hoihna hang hi het lo napi in Topa ka nuntaknate uh nangmah in bittakin nong kem a, ka omna tektek uh ah Pa Pasian aw, sakak hangah kikaikhawmin ni 1256 tan ciang bang nong tonpih hi thungetna. Pa Pasian aw, tuni ciang dong nong tonpihnate nangma hang ahih man nangma tungah lungdamna ko hi. Pa Pasian aw, hih thunget a kiphuatkhiatna thute zong nangman kong kikona sa mah bangun na thei hi Topa. Natna gilo hong lan manin ahi zongin, gambuai manin ahi zongin, ka ta ka naute uh adin ahi zongin, Topa ka Zogam adin ahi zongin, mission nasepna leitung bup ah Topa nangma nasepna khempeuh adingin thu kong ngetnate uh Topa Pasian aw, nangman tampi tak a gah hong musak na hih manin zong nangma tungah lungdamna ko hi. Pa Pasian aw, hih hun sungah Topa aw, kuamah zong Topa a pelem tam het loin cidam takin tuni ciang nong tonpih mah bangin mailam hun ah zong tonpih lai ding na hih manin zong nangma tungah lungdamna kong ko hi. Tuni kimukhawmin Topa nangma hoihna ka phat, kong phat laitakun Topa hanthotna hong pia ding, nangma thu tawh lam hong lak ding siapa mahmah zong nangman hong ompih inla, a kam a mukte tungtawnin Topa Pasian aw, a zaw khutte khauh in Topa, a bai khete Topa nangman hong tangsak kik inla, nangma ading le na gam adingin, ka gam uh adingin Topa, Pa Pasian aw, ka minam uh adingin tha a san zo kik na tate a suak dingin ka nuntakna le ka hun ka vaite uh nangma khut sungah Topa Jesu min suan khatvei kong ap kik uh a vanglian kute biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Tua le guai, i a masa in ah thungetna a pai leng U Thang in ah thungetna a, a diakdiak in ah India gam le maw Kawlgam, tun Kawlgam sung zong buai cihtakin buai hangin tua thungetna i vek mah in nei zuahzuah ni in ah, tua khit tak ciangin ah i thunget khop nadingin ah Siamah Luai Zam in ah hong ngetsak maw. Hon thungetna nei ni in ah, tua ciangin ah a tawpna lam ah Siamah Luai Zam in ngen ni. Thungetna pulak ding Sia Tuang masak ni in ah, India gam lam a diakdiakin tua Lamka huam teng tawh kisai a le Sia Tuang, thungetna kote theih ban loh le nang na zak beh khawng om koici ciang dinmun om a cih tomcik khat hong pulak lecin i thungetna ding maw Sia Tuang in ah. Hei, lungdam ei le. Tuni-in ah kei lam pan a thungetna nong helsak ding uh in ah, a huampi in ah number one in ci zen ni in ah, ka gam ka lei uh ah election hong om ding, a state khawng gam li bang tu kum sung in ah hong kiteel ding in ah, mai kum ah General Assembly om ding ahih manin ah, tua tak ah suakta tak a biakna kineih theihna ding a, a ngaihsun pawlpite in hong zawh theihna ding in ah thungetna ah hong phawk un la. Tua khit tak ciangin ah, Manipur gam pen deih bangin ah lemna om thei nai mahmah lo ahih manin ah, tua tak ah lemna om theihna ding hong hi hen la. Tua tak ciangin ah ka mission nasepna uh ah nungkal sungin ah, thu um lo mite in ah, thu um lo, thu umte lo ah va pai in ah tektol tawh, a buh lomte uh laksak in ah guang ziahziah lel in ah, atsa kikoihte maw, a buh phalte uh hi zaw ve, tuate hong puak mangsak un ah, tua pen video ah hong post lo in ah, hi tak ah hong ensak zual leng ci sim ing in ah. Chhattisgarh a nikum lam a i buainate a Elia mah hi in ah hong buaisak gige uh in ah. Hih ci dan khawng a hong kibawl den, a hun a hun in ah, tua pan hong kibawl den in ah, a delhte khawng hih piteknu bang zong, nupinu bang zong vuaksak gawp uh hi in ah, zato inn khawng mah a tung zel cih dan hi. In ah biakinn khawng bang zong phelsak gawpgawp zel uh cih khawng ah kinungta to den hi mawk in, kei lam pan a report te pen bangci dia thangahna om het lo den kei ahih ciang a, hong post la hong post ngam lo in tutung pen kong hi ci lah mai hi in ah, deihtak a thungetna nong hel ding uh. Thu khat pan in ah tha ka lak kikna zel a bang hiam cih leh, lawmte kiang bawk ka gen zel, zetna i tuah tak ciangin ah, James Lai Siangtho zetna i tuah tak ciangin ah, kha thu a dingin ah sekdona hong pia zaw hi, lungkham lo ding hi hang. Topa in ah hong sikna ding a sekdona hong piakna hi zaw hi. I upnate a khauh, i khauh semsem ding thupi hi cih khawng bek na kihanthawn theih in ah, Topa deihdan in ah, ama gam le lai kek theih semsem nading ah thu ngetsak, thu na ngetsak leu cin ci hi. Tuni a kong gen theih a tom kim in tua hi in ci. Lungdam ing ei sia. Tua hi leh, Kawlgam panin e le, Kawlgam pan a taten i thungetna hel deuh ding i muhsa tampi bel om in, Sian gam teng, gam bup teng tu laitak buai cih takin buai ciang maw, i theihsa zong hi cin. Tua thungetna zong behlap ni in ah, a tuam in e le kuai Kawlgam vai tawh kisai pulak theih ding tomcik khat, hong pulak beh theih ding na om uh khat, thungetna hel ding hi deuh leh cih tua sia zong a dan mah pulak beh nuam ei om khat am maw? Kawlgam pan U Cing, ken hong gen masa ning maw U Cing. Dena kong gen dan mah hi, khangnote nangawn a vak kimlai a manman tau hin maw, lawmten pen. In, thuneu penpen ah ka cihna, tu zinga ka bawngsa leina nu kianga ama mokhu ta cin a ngek ding tang puak det ci leng. Tua pen ngah zo nawn mahmah lo e. Ngah zo nawn mahmah lo ina, a ngek zaw deuh kong tensak om tua nong na la diam ong cin. A bang diam mokhu ta kingah nawn lo hiam ka ci leh, sittatin teng mang hi ci, ci tang ya le. Sa nangawn a lim teng, a lim teng ana lau hi ta zen e maw. Tua zah dong hi na. Dena, ya, i sanggam nunu niang cih mah bangin, ei bel inn sunga om lai ina, hampha mahmah hang in i tainaute bel a genthei mahmah tampi tak om ina maw. Tua bel line tungah na muhsa dan vive uh hi, a tua mah kong gen tuan ding thei keng. In, kimuan mah, mipite zong bel kimuan mahmahna nei uh hi inteh. Ci mawk ni maw, ci, Zangkong lut ta ding khawng ci ci uh in maw. In a cih mah bangin zong i thungetnate zong Topa in hong pia in a banbanin zong zawh cihtakin bel zo uh in amau i langten migiloten bel hong kihtak luan man uh hi lo dia van panin khawng bel a na na khiatkhiat in a bangbang hi ta leh, nunga US pana khangno khat pai in a, camp teng a va pai e, camp teng a va pai in a, Sia Khai Tawng cih khat. Gal kido dinga ma kipang hi mawk i hih ciangin a, naute aw, Pasian thei lo a na sih khak ding uh ci in a va pai ngiat khemkhempeuh va pai in a Pasian thu va genpih e maw, va genpih in kei cihna pen bang hiam cih leh, i ta i naute gal kido hi mawk i hih ciang, galkap hi mawk i hih ciang, amau zong si ding, ei zong si ding hi ci, i ta naute peuhmah pen Pasian thei lo a maw, piangthak kha lo a na sih loh ding uh. Tua ka lunggulhna pen tua le, gam le lei a dinga, a luang sisan khempeuh tua a luanna leitang le amau i khanggui a maw, Pasian a theihna uh ahih mian nading. Tua le Topan mipi galkapte Topan hong hukbitsak nading. Ci hi guai kei lam pana kong gen nop maw, Kawlgam panin a. Lungdam e. U Cing nang no lam e. U Cing Luai Zam. I ko lam zong pen tun ko omna ne pan hong pan leng. Tu nungkal sung maw, nungkal sung ko kim teng zong a buai hi na. Ko omna le, ko omna pan tai ni bekbek a kihal maw. A khua khat lam gei hi pah. Zing tunga galkap mawtaw thum Mandalay lam pana hong kah to hi na. Tua niang tuisai mai a khawl uh hi na. Tua a sai a tu teng ban, kap uh a bek ua tua taka si pah liuleu uh ve. Mi 11 a sai neite tawh, a niangtui hawkte tawh. Ci bang dan khawng ai ve. In a tua tawh mai tuan lo in a, a innkuanpihte in a luang lak 10 le pia lo e maw, luang khat teh teng 3. Tua tawh kitansak uh e maw. Tua hi na 11 sungah mi thum bek, luang thum bek tan zo uh. A dang teng pen let lo let sa hi maw, huai cianga maw, la zo lo e. Tua hi ni nih zawh cianga tua a kitan zo lo teng pen lam gei mah dat si buak in a hal tum uh cih khawng hi maw. Zingsang nai 6 le nai 7 kikal lum ziahziah kei tua pana pen hi khuasung kim le pam khua teng mah tua sai teng kikhak mi zong lampi tungah om nawn lo in a dai khipkhep a kihom. Tua Sani ni bang pen thungetna, Sani ni pen ko antan thunget ni hi na. Nipi ni kikhop i bawl diam, i bawl kei diam cih khat zong maw, thu kikup khat hong om pah lian ahi ve. In khuasung pen dai khipkhep e, sun tawh zan tawh bangmah a ging om bel lo a mah tawh ki-om hi khe hi na. Galkap teng pen hi zato le ko kikal khawng ah zong a vakvak uh ci mawk ahi ve. Tua hi na, bangmah i zong nipi ni kikhawm ni na, hun tomsak ni ci na. Tua zong a lang khawng bek hong pai na, thu ngen, sumpi dong, hunpi tawm khat mah tawh hun zatna nei tua teh, tawpna thu ngen in kikhen dai tak mah ciah e. Te lam gei khawng kuamah om peuhmah lo. Tate zato bang pen tai khat bek ci leng kipai ngam nawn lo cih khawng. Tate mission field teng nipi ni nitak lam pen zato tawh mission field mun nih ah ka om teng pen a kikhen zengzang a mah tawh, hun a la hi na, tua teng zong a kikhawl cip cih dan hi. Tete tuni bang hi khuaveng tai nihna ah hon khat hong lut khin ahi ve, khuasung bang hong lut kei in maw. In a kidai kik kei. Hin den teng thau khong a ging, nisim bang a bom ging, thau ging hi na. Tun Madaya myone pan a mipi galkapte na tangkona khat nei e maw. 25 ni a kipan kha bei dong koimah na pusuak kei un, khuapi lakna maw, myo teng taih puai a kinei ding hi na, kuamah mah na vak kei un ci na, lai nangawn a hawm ziahziah uh hi na. Tua hin a koikoi hi Kawlgam bup maw, myo teng taih puai, mipite bel hang peuhmah uh maw. Hin galkapte pen a thakiam mahmah dan a zong kigen in maw. Tua hin amau lamah bangci ding hi a, en a kisam mi kisam ahih ciang a khangno a vak khia khong a na kai ziauziau thei uh hi na. In a khangno om i sia neu te pawl, i tate khawng zong koimah kipaisak ngam lo hi. In hi dang a kong pulakna pen a ko gei bek hi lo maw. Mun kici teng tua dan vive khawng hi. Tam van sut la tam ei maw. Tua hi na khem lo vive hi. In tang ko ko i ko, Mandalay bang pen 29 ni ta zong mong lah pi ni ci zen, tua ni miu teng tai poi nei ding cih khawng zong ei maw. Tate Zangkong lam khawng zong ka zang na dan a pen hi ye sakhan omna si pen zum cih te khawng, tua teng pen bel kisu ding in a kim a pam a te na kihem un cih thu khawng zong tampi tak om ei. Tua hin dipkuatna vive ahi hangin a Topa lam a tawh hong kep nading a kisai lote ci mai ni maw. A singam a kuan khe teng bel thu khatin ma tawh a lau teng bel Topa hong kep bit nading tua mahmah zong thungetna ma tawh hel tek ni cih zong ma tawh hong pul, tua teng hong pula kingei le guai a ban a pulak nuam om le zong ma tawh pulak lai ni. I gam vai bel thu tam pek mah in maw. Lungdam ei le siamah. Bible i zaksa tek mah bangin lung hihmawh huai ci ding hiam, lungnop huai ci ding hiam thei khangin. Dana sangkap ko e ni le tua siamah nu gen mah bang. Sisan luanna bel hong om bek ding hi le kilawm zo maw. Bang teng hi le Topa kepna mahmah thupi penpen ahih manin ah, tua i thungetna phawk tek ning ka ciang tua sia tua gen sa tek maw. Tua teng in cin i vekpi na thu ngen khawm zaizai ni na maw, tua khit tak teh a khup nadingin ah siamah Luai Zam in ah thungetna neihsak tek tua panin ah hun zatna tuni hun hong zat ding sia Zam Luai. Tua tawh zom to ni le, khat le thu ngen ngeingai ni aw le. Kote nuntakna ang cing. Halleluia, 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 Topa. Halleluia, Topa. Tuni Topa. Topa, hi lai leitung bup tatsat lo. Leitung bup. Zomite Pasian, i pawlkhopna sungah Topa. Leitung thu hi lo in ah Topa, kha thu sungah kote kipawl theisak in Topa lungdam ung. Tuni in ah leitung bup kha ta khat vei a kipawl na tuihnate zong Topa dingin Topa a thakin lungdam ung. Tui lak pan a kimuh theihna thuphate pia nei na Topa lungdam ung. Pa Pasian nangmah Kha Siangtho hong ompih ngiat nei na Topa lungdam ung. A diakdiak in ah Topa Pasian nangmah, nangmah na sem hong pulak mah bangin, Pa Pasian aw, nangman ka gam uh gam huai in ah, aw, hih gam sungah om mite, Pa aw, in hong cing pen ngiat in aw Topa. Aw, nangmah in a teng Jerusalem panin ah mipite, numei naupangte a kipan, aw, nangmah in khuangte a kipan, Pa Pasian, bangmah kisukha het lo a, nidang in na gam sungah do in hong hi mah ta se leh, tu in ah i kim i pam ah i dona hong om ahih manin, aw Topa, khasiat huaihuai hi Topa. Khasiat huaihuai hi Pa Pasian, nangmah khat vei hong en kik in. Kha Siangtho Topa, nangmah hong muak ung. Pa Pasian, Kawlgam a dingin Topa na hehna, Topa nangmah in na hehna teng dam ciat. Aw, ka kumpi masate mah a hun lo. Aw, a mawhna khempeuhte Topa nangmah in hong maisak in. Nangmah na sepna Topa nangmah in maisak in. Aw, ka kumpi masate a hoih lohna khempeuh Topa. Aw, a hi lo lo a tatnate khempeuh Topa. Tuni in ah Topa, ka gamte hong kikhel ahih mah leh zong, mi tampi takin ah sisan nai sa tuan het lo a, Pa Pasian, kapkap a kul lo a, aw, nangmah hong sang thei ngiat ziau nading, khuapi lak ding bangte zong Topa, khat le khat, aw, laikung laidal tawh thu kinei ziau a, aw, Pa Pasian, kikap kei, kithat kei te om lo a, aw, khanglui galzawh le nupi galzawh cihte hi lo zaw a, Pa Pasian, tu hun tawh kituak in ah, aw, nangmah in technology tawh kituak in ah, mite ngaihsutnate khat le khat kilungsiam ziau a, aw, Topa, ka kumpipa mahmah un zong a nel munah Topa, Topa, a langtui dong khua kilala ciam lo a Pa Pasian. Oh, nangmah hangin Topa Jesu Khrist kilemna thupha. Jericho khuapi a cih mah bangin Topa Pasian, ka gam khuapi lian, Pasian aw, damna nang sem ngen ka Zomi a diakdiak in zong hong kisunuam deuh a, Pa Pasian, Zo pau, kampaute le Kachin passport pe nawn lo ding cih zah dong. Aw, a tuamtuam om a, galgam hong suaksak in ah, aw Topa, nangmah hong kalsuan in maw Pa Pasian. Ka Zo mipite ka om omna Topa, aw, kibawlsiat ah, aw, India gam, Manipur gam, aw, nangawn ah ko Zomite, Zomi kampaute hong kibawlsiat ah, Pa Pasian aw, ka om omna uah nangman thupha hong pia kik in aw, Pa Pasian. Kha Siangtho ompihna ngahsak ngiat ta in. A lamdang takin Topa nangmah hoihnate hong musak in la, Kawlgam sungah Topa nang gah kitem lo a, nangmah suah pawi lungdam bawl dawn thei a, aw, nangmah ka lungsim tek hong suak a, thu-um lo mite lungsim sungah zong nangmah Jesu naungek hong suak ngiat ta in. Kha Siangtho hong kibuasuk ngiat ta in. Pa Pasian, sisan naisan khempeuh, a luang ding khempeuhte a hoih lamin nong heisak ngiat in. Utin, hong dangsuan nang ni ko Topa Jesu min suangin, Kawlgam a ding thu kong hi, Pa Pasian aw. Amen. Nangmah in kumpite tungah kumpi. Aw Topa, nangmah in gam ukte tungah Topa thuneipa na hih mah bangin Topa, ka gam uh Topa, hong cingkem hong uk ding kumpi hoihte Topa, nangmah in ah, nangmah in hong teel in hong lamsang ngiat ta in Topa, ka gam hong kikhel nading Topa, nangmah khut sung om hi Topa. Tu laitakin zong Topa, a gamla kipai ngam loin pusuak peuh leng i muh peuhpeuh zong gal zong na hi thei a, i lawm it pente zong i galte na hi thei hi Topa. Aw, sangte kikhak in ah Topa, bangmah pilna kizong thei nawn loin Topa, paisuk paitohna nangawn ah zong Topa, lungmuan om lo a, aw Topa, ka gam uh hizah siatna Topa nong muhsa ahih mah bangin Topa, gam kikhel loin hih teng beng lo ding ahih mah bangin ka gam uh a kikhel nading le tu laitak mipite i tangkona a tuamtuamte Topa, a hoih zaw pen ding koten thei tuan kei ung Pa aw, nangmah na thei pen na hi Topa. Nangmah in Topa ka gam uh hong laih in, thuhoihte tawh hong laih in Topa, gam thak hong suaksak in Topa. Hih buainate a ven nadingin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Tu laitakin nasep nei lo tampi om in, sep ding mahmah bangmah nasep om lo a Topa. Aw, guta buluh in Topa, damiah tai in mi tampi Topa, siatna sungah kitung mang khin ahi hi. Pasian aw, nang lo ngal ka muan ka suan ding om kei Topa. Ka khangnote hong kepsak in, ka tate hong kepsak ngiat ta in, ka lawm ka gual, ka u ka naute uh, ka khua ka tui uh Topa nangman hong kepsak ngiat ta in Topa. Tuni ciang nong nangmah i kepna tawh zong kote dai taka om thei ka hih mah bang un Topa, mailam hun ah zong bangteng piang lai ding koten ka theih loh hangin Topa, tua a piang thusia sungah Topa, daihna nangmah in hong pia in Topa, na vangliatna tawh Topa hong tuam ngiat ta in Topa. Aw, tham loin India gam Topa, sia tuang pulakna um, Meitei gam sung zong Topa, buaina tu ciang dong veng thei mahmah lo a Topa, ka mipihte uh in bawlsiatnate hangin kote laina in na mainuai a kong kikoknate uh Pa aw, nangman hong sang inla Topa, hih buainate a ven mek nading le Topa, gitlohnate Topa a bei nadingin Topa, Kha Siangtho in nang sem ngiat ta in. Gamdaihna hong tun bek tham loin makai hoih kum ukpi hoih nangman hong pia inla Topa, na gam na lei zai nadin sepna bawlnate zong Topa, mate hong honsak ngiat ta in, suakta takin mission nasepnate sep theih nadingin siapa kipan amau innkuante, amau pawlpite nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Gam haksa mun ahih mah bangin Topa, nisimin ah thungetna kong pulak den uh Topa, Sia Tuangte innkuan hi mission field teng thupha hong piaksak inla Topa, dipkuatna patauhnate panin suakta in, bangmah launa om loin noptakin lungdamna thu tangkona noptakin biakpiak theihnate zong Topa nangman hong pia in. Sia Tuangte innkuan tawh na om khawm ta in, thanak hong guan ta in Topa. A hawhna a ciahna a paina khempeuh ah Topa Kha Siangtho in makaih in na vantung mite in cingsak ngiat ta in. Pa aw, gambuaina hangin ah Topa na an ngawl in a sum sihna a tuak galtai nasep nei lo cih nading theih lo a om na tate mimal kim khempeuh tungah nangmah in ah lungnopna daihnate Topa nong piak nadingin hih tute khempeuh muan dang suan dang nei lo Honpa Jesu min suangin ah thu hong ngenin kong ap uh hi. A nungta ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, thungetna Topa nong dawng hen aw. Koi tuni pawl cing kei hang ei, nuam mahmah ei, nuam mahmah ei, Topa na. Lam lai liai liai. Ya, tua gen lian pen Numan Tawng hi, Numan Tawng Lasu pan maw. Tua ciangin a ya SNN i cih pen Nu Lunpi Zangkong pan maw. Tua ciangin a Nu Sen pen Tanlian pan hi, Nu San pen ama nong dawk kei ven. Tua ciang Nu Mang zong, Nu Mang zong Philadelphia pan maw. Nau cing kawm in nong kihel kei in lungdam mahmah hang ei, pawl cing kei hang ei. Wai kha simin i zahtak pha in pawl zawn toto lai leng nuam zuahzuah peuhmah in ci. Tua banah Sia Zam Bawi hun zat ding cianga aman ama hun zat a kisa nuam sia hi deuh ding hiam bang ci nuam phial dek tak hang ei. Tuna Sia Zam Bawi mah Thailand a om in tu laitakin a mission sem mah maw. Tuni hun hong zang ding hanthotna hong pia ding Sia Zam Bawi hi na. Tun Jesu min tawh muak hang ei le Sia Zam Bawi na hun hong zang le hanthotna ama Pasian i lah bangbang, hong pulak dok bangbang. Sia Zam Bawi na hanthotna hong pia ding na Jesu min tawh sam hang ei, lungdam hang ei guai. Lungdam mahmah ei Sia Kaipi. Tuni tua bek tham lo na tuni a hong pai teng khempeuh lawm le gual thungetpih a kuamah peuh. Tua khit ciangin ah live pan a ngente zongin ah vekpi tungah nakpi takin ah lungdam hang. In i thungetnate Pasian in hong dawng in ah i Kawlgam bup ngiat ah singlamteh kiphut ziahziah ding, singlamteh bekbek in ah Pasian min gualzawhna pawi kikham ziahziah ding cih pen i thungetnapi hi in ah Kawlte mahmah hong piangthak lo lamdang taka Pasian in ah thupha hong pia ding. Kei bang nipi ni ciang a khat bang Pasian in ah tuiphum nading a hun hong pia hi mah tawh. In a pianthakna khong ka dot tak ciang a, a lamdangpi na hi mai. Kawlte ai tak ciang a cin ka lungsim khat zong nuam phal lo in ah. In koici pianthak na hiam, kua tungtawn a piangthak na hiam ka cih leh, Topa Jesu ka et leh tua panin ka lungsim hong la lo mahmah in ah ka piangthak in ah, siate ka dot leh a piangthak hi mah teng ci uh, ko zong ka pianthak uh ciang tua dan ka lungnopna om hi hong ci hi. Kei zong a gei a, a upa kiang, nang na tua ci hiam ka cih leh kei thei bel thei ing a hiam ka lungnuam lai kei ci in ah. A upa zong na kiging in nang zong tuiphum khit zawh kha tua zah ciang kituiphum pan ding, thup khit zawh kha tua zah ciang kituiphum pan ding cih Lai Siangtho sung om lo hi. Tun na kiu le thai ciang phum ding hing ka cih leh, aw le, aw le, a hiang ka up nai kei le bang phum nai ken maw siang ci kei in ah. Phum nai sam kei ning e kici. Kei bel a tui lam sang kihta lo kai ciang tuiphum ka cihna maw. Ina lungdam mahmah ei, nung kha 27 ni thungetna zong teci pang nuam ing. Tua laitakin a kikup pen bang hiam cih leh ka khenuai a ngamit om. Tua pen hong lunghimawh tek nai ciang ua tampi taka zong a cian hong pia ina. Tua laitaka ka lunghimawhpi pen bang hiam cih leh ka khenuai a meima ngamit sanga SIL tua Lai Siangtho teite na Messiah kal khat sung thugen ding ang samuai tak cianga tua pen ka lungnuam vet lo. Pai ding ina, pai khoikhoi zen ding ina, Lai Siangtho teite lai sawnsawn cianga kom buaibuai ding pen ka lungsim a kizo het lo, ahi hang Topa aw bang, bang hi leh pai ding hi ing cin. Pai in ah, Chiang Rai Airport ka tun tak ciang a dam ngeu ka hi ve tua pen lamzang. In ah, October 27 ni ci leng maw i thunget khop pen. In October 29 ni, sun a, sun nai 3 pawl a, nitak nai 3 pawl a, Chiang Rai tung in ah dam ngiat. In nidang a pen leisik leng pang sik kai ve, ka khe tak lam tawh pang sik kai ciang a, bai leng leng in ah. Tua teng ka tun tak ciang zong na nawn lo napi in bai kei pong kai ve, ai, kisek lo ta kai ciang a, ka nat zawh kha 6 bang pha ta ciang a. In a baisa tung phei in ah, a hiang a na nawn lo. In a nat zawh lo, a nat nawn lo, ni 3 bang bai lai ngei. Zen a, tu dong bang ka pai tak ciang a khat veve a kisuang zen in pai lonlon in ah, pai liangliang leng nopsa zaw cih pian zah dong a ana kiom hi in ah. Nuam mahmah in nong thungetsakna uh hi cih tua zong teci hong pang nuam ing ei. In ah tuni in ah kong kikuppih nop, kong thusun nop pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho hong sim ning in ah. Hih ka Lai Siangtho simna pen, ka Lai Siangtho sim dan hong hawm hi mai ning in ah maw. Hong na telkhial kei un la, ka Lai Siangtho sim dan hong hawm hi ning. Kei Lai Siangtho sim dan pen Hebrew in bangci, Greek ten bangci, cihte pawl hi lo in ah, Pasian kammal in bangci, cih ngeu khat tawh ka sim hi in ah. Tua vive tawh ka sim pen Pasian in ah tuni ciang dong ka sim sialsial, ka sim sialsial in ah, thathak hong guan hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, Sia Kaipi ken, screen share hih ning in ah. Tua mun ah Pasian in ah Elijah kiangah, "Hih lai-ah bang hih na hi hiam?" ci-a a dot. Kumpite Masa a lian 19, a neu 1 pan 20. Kumpite Masa a lian 19 a bup a ka ut hi in ah, ahi zongin ah, tau gen lo leng, lawmte in ah hun zat a tomte thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam na cih uh leh amaute kisam kik ding hi, kici ahi ve. Thupha ngah. Tua dan in ah hong sausak leng, hong sam kik kei nawn, i siapipa in hong sam kik kei kha leh, lau ka hih tak ciangin ah hong tomsak nuam ka hih manin ah, Kumpite Masa lian 19 bup hong teel keng in ah, 1 pan 10 ciang. Hih tengah bang hih na hi hiam? Tua pen Lectio Divina kici, divine reading ci-in ah, nidang khawng a, ka hawm sung khawng a Pasian nasem pawlkhatte, Pasian mizat pawlkhatte, ka hawm sung khawng ah mi tampipi tu mau in ah Pasian kammal lungngai uh a cihcih pen a koici dan ding hiam cih khawng a ka lunggelgel tak ciang a, tu a i kikup ding dan khawng a i tam peuh ka cihna khat om in ah. Tua tengah Lai Siangtho ka sim tak ciang a ken koici ka hiam cih leh, khatvei sim in ah tua ka sim khit tak ciang a hong ka phawk thak khawng om leh tua pen git mengmeng, git mengmeng. In Billy Graham thugen khat pen ka thangah mahmah khat bang hiam cih leh, Lai Siangtho a nin nimnemte pawl i lungsim pen siangtho mahmah uh hi ci. In kei bang Lai Siangtho nidang bang pen Lai Siangtho a nuai git ding cih khawng, khala dang tawh at ding cih khawng, tua khit tak ciang a pam a lai kui phei ding cih khawng pen zang ngam lo ka hi ve. Bang hang cih leh Lai Siangtho hi maw ka hih tak ciang a, in tun bel ka ut leh git phei, ka ut leh a pam a honpi khat at in ah Lai Siangtho bu bang pen nin niap kei uh mahmah hi ve. In tua khit tak ciang a laibu, Lai Siangtho bu bek hi lo, laibu khat pongpong pen kikui ngam lo. Bang hang hiam cih leh, i piankhiatna pen, i khankhiatna pen mizawng pan a kikhangkhia i tak ciang a, ei laibu zat pen i nauten zang ding cih hi maw ka hih tak ciang a, in Lai Siangtho bu bang a kikui ngam vet lo hi na. Tun a kikuikui, kuikui leng nuam zaw dan khat a mu ing in ah. Lai Siangtho khat veng sim ning in ah, tua khit tak ciang ka kuih dan, tua khit tak ciang in ah ama sung pan a, hih teng sung pan a ka thangah dan tawm khat hong sung nuam ing. Horeb ah Elijah tai. Tu-in Ahab in Jezebel kiangah Elijah hihna khempeuh le kamsangte khempeuh a thahzia a gen hi. Tua ciangin Jezebel in Elijah kiangah, zingciang tu bang hunin amaute khat bangin nang kong bawl kei tak leh tua sangin nasiazaw in pasiante in kei hong bawl ta hen, a ci dingin thupuak a sawl hi. Elijah lau a, a nuntak nadingin a tai hi. Judah a Beersheba a tun ciangin tua lai a nasempa nusia in amah guak sehnel gamah ni khat lam a pai lai hi. Amah po ding kung phung khat tunga a nuai-ah tu-in a sih nading thu ngen hi. Amah in, kicing ta ei Topa aw, ka nuntakna lau, ka pu ka pate sangin ka hoih tek hi, a ci hi. Tua ciangin amah singnuai-ah lumin a ihmu hi. Tua khit phetin vansawltak khat in amah lawng a, tho inla ne in, a ci hi. A kimkot a et leh a lukhung gei-ah meiholsa tunga kiem anlum moh le hai tung khatah tui a na om hi. Amah in ne-in dawn a, a lumsuk kik hi. Topa vansawltak a nih veina pai kik a, amah lawngin, na pai nading gamla lua hi, tho inla ne o, a ci hi. Tua ciangin amah tho a, ne-in a dawn hi. An in a tha khauhsak a, Pasian mual Horeb a tun mateng sun 40 le zan 40 a pai hi. Tua lai-a suanghawm sungah amah pai-in zanin a giak hi. Tuate Elijah tungah Topa thu tung a, Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hiam? a ci hi. Amah in, Topa thahat pen Pasian a dingin ka ap mahmah hi. Israel-te in thun nial uh a maw, na biakna taute phelkhia mangin ah, na kamsangte namsau in that uh hi. Kei kia bek a om lai sun ka hi a, tu-in kei zong thah hong sawm uh hi, ci-in a dawng hi. Hih Lai Siangtho ka sim khit tak ciangin, a nuai-ah ka thangahna le ka phawk thak pawlkhat, ka kuih phei pawlkhat ah bang hiam cih leh, Jezebel kua hiam cih pen Lai Siangtho sung et tak cianga pen Jezebel kha cih bang pen nak hoih lo lua hi ven. Hun zatna khat bekbek a zong a kigen thei ding hi na, tentan ni khat ni thapai bang kikum thei ding hi. Jezebel i, the spirit of Jezebel bang pen nakpi taka a kikuphuai thu khat. Elijah hihna khempeuh ci hi ve. Jezebel kumpinu kiangah Elijah i hihna khempeuh va kipuak, thu a na puak om phut ve. I sepna khempeuh pen maw, a hoih hi kei ta kei le hoih, tu hun lai bang hi le dalan khat hi ding ahi ve, tua in ah kumpinu kiangah va puak. Tua ciangah Jezebel in ah Elijah kiangah thupuak sawl leuleu in ah, zing ciang tu bang hun ci lian e. Nai 20 le nai 4 hun nei cei lawm. Kong thah tak kei mah le maw ci a kiciam setsat ahi ve pen. Tua khit tak ciangah Elijah zong lau, a lian thumna mah tawh Elijah zong lau in ah tai. Launa, taina, tua i gam sung bang a zong launa kidim, taina tawh kidim, sihna, tena mulkimhuai tampi tak zong za hi hang. Amah guak sehnel gamah ni khat tai in ah po ding kung phung khat a tung ci. Hih pen Lai Siangtho dangte ah po ding i cih pen juniper tree ci in ah, Chiang Mai bangah, nungkal sungah ka nupa va tung nong kai ve ua. Tapidawte i hon khat hi in ah, tapidaw Pasian nasemte, a gim a tawlte a tawlngak theih nading mun ah a honna mun khat hi in ah, pai tak ciangah pen nuam hithiat lo peuhmah khat. A singkungte, a innte zong Thai inn dan a, nidang lai innte dan a cipek khong tawh lam thil thei lo in ah, ahi hang a sung pen hi hithiat hi a nuam mahmah khat hi in ah, tua hih po ding kung, juniper tree ci in ah tua paulap ah a na lam khat uh hi in ah. Tua munah Elijah in bang ci mawk hiam cih leh a sih nading thu ngen hi ci hi ve. Topa, kicing ta, pha zo pha zo. Nungta nuam nawn mahmah keng e a ci e. In ka lungkim mahmahna khat ah pen Pasian nasem a minthang mahmah Elijah te khong a na si nuam ngei na hi uh e maw. Pasian hehpihna tawh amau le amau a nuntakna kilal lo in ah, a cihna i amau thu a na ngen bilbel uh e. In tua laitak ah Pasian in bang na cih se hiam cih leh, ihmusak hithiat lel e. Ihmusak in ah, lum in ah ihmusak. A ihmut khit tak ciang bang ci, tho inla ne in ci-in an vak hithiat lel e maw. In an a vak bek tham lo a, hih an vak bang pen miholsa tungah ki-em tektek ahi ve. Miholsa tungah ki-em bang, a diakdiak in ah nitumna lama gama mite bangin pen, ei bang bel mihol tawh nisim a i huan zenzen hanga, Mangkang gam khawngte pawl in pen mihol tawh an kihuan pen amau lim a sa ngiat uh ahi ve. Sa em khawng, moh khawng pen mihol tawh ki-em ahi in ah, a nam khat pen namtui kia in ah, a tua tawh vak se ve Pasian in maw tawh. In an lum moh in ah, an lum moh a ci bang om in ah, kei zong lum dia ve, miholsa tungah kihi in ah lum thiuhthiuh ding an lum maw tawh. In hai tung, hai kitung khat tawh tui tawh pia ziau in ah, tua khit tak ciang a bang ci, dawn in ah lumsuk leuleu ci ve. An ne ihmu, an ne ihmu. Kei bang ka ngaihsut tak ciang a Topa Pasian in ah Elijah pen gim lua mahmah ahih tak ciang a, a phei tungah lum hithiatsak lel in ah, a lu khawng mekmeksak lel in ah, tua khit tak ciang, "Ei, tho ta un, an ne un lum," a ci ai ding hiam ci ka hi ve. Topa vansawltak a nih veina pai leuleu in ah, "Na pai nading gamla lua ta hi maw, gamla peuhmah hi lai hi, an ne un," a cih ciang a, tho inla ne leuleu. In tua in ah a tha khauhsak in ah Pasian mual Horeb a tun mateng an khat vei bek a nek tua pen sun 40 le zan 40 pai ci mawk hi. In Pasian kammal i nek tak ciang tua in pen sauveipi hong paisak hi cih pen ka lungsim sungah tuni in ah hong gen nuam hi. Suang hawm sungah om laitak a Pasian hopih leuleu in ah, "Elijah, nang hia bang hih na hia?" ci. Amah in ah, "Topa," bek ci lo lai ve. A thahat pen bek ci lo lai. "Pasian, Topa, a thahat pen Pasian, nang a ding am mahmah ka hi maw? Ei zong na, i tu la mi na tate hi ci kei uh lo maw? Kei bek, tu na, na thukhun nial un ah, kei kia bek om lai ing ei. Tua nangawn hong thah sawmsawm lai uh ei," a ci a, ama i tam lawhna teng a na gengen ahi ve. A kah la teng a gengen ahi ve. In hih Lai Siangtho i sim takteh bang mu hiam cih leh, "Elijah aw, Elijah aw, koi teng ah om na hiam?" Ei le ei i kidot ding thu thum hong gen masa nuam ing in ah, ci le sa, i lungsim, i kha lamsangah koi lai-ah i om hiam? Gim na kisa hiam, thahat na kisa hiam? Khat veivei i gim i tawl hun om e. I thunget khawng zong i tha peuh dah mai, hong dawng lo e tam i cih khawng mah tawh. Ahih kei leh hong dawng phial tawh zong gim kei veng aw i cih hun zong om. Lai Siangtho sim leng pen ihmu dandan kei veng aw. Ahih kei leh thahat na kisa hiam? Lai Siangtho khawng na sim ciang nuam na sa zongzong hiam? Nunga Kawlte hong piangthak khat mah Bankau ah hong hoih in ah, ka nupa uh ah an hong nekpih in ah, "Nang nidang in ah tai ngei tua hih, tai kidepna khawng pa zel ta ciang in ah tai, zingsang sim a tai, a zingsang sim a taina khawng Facebook khawng a suaksak den ahih ciang, tua suaksak nawn kei ve, tua tai nawn lo na hia?" ka ci leh, "A lai sia, zingsang ka lawmte a tai ding a te a thawh ma kei Pasian in ah hong phong in ah, Lai Siangtho sim nuam ka sa ngiat, Lai Siangtho sim in bek nuam ka sa lo mah men, tai ding khawng a phawk nawn hi keng," ci mawk e. In tua Lai Siangtho sim a nuam na sakna teng pen laibu khat in hong at in la, ci amah bel lai at siam khat ahih ciang a, in hong at mah ning ci in ah, laibu bang tun a at laitak hi in ah, khat veivei gim i kisak hun zong om, a hiang thahat mahmah zong kisak hun om. Nang Pasian in hong dong leh, "Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hi hiam?" a cihna mun lian ah, na min na lungsim ah koih inla, hong sim kik leng, "Elijah aw, hih lai-ah bang hih na hi hiam?" a cihna mun ah na min nang le nang na kikoih inla, Zambawi aw, hih lai-ah bang hih na hi hiam? Nang na min dong na gen inla. Elijah aw, Zambawi aw, hih lai-ah bang hih na hiam? Na ci na sa lungsim kha lam sa koi lai-ah na om hiam? Elijah in ah, pha zo ta hi, Topa, si nuam ta hi, a cih mah bangin ah, nang e leh pha zo ta hi na cih cih hun khawng cik lai ahi hiam? A om ngei hiam? A om leh cik lai ahi hiam? Pasian migitna le hehpihna hong kilat lam na thei ngei hiam? Elijah in pen Pasian i migitna le hehpihna, mohnekna tawh ahi zong, a ihmut cimna tawh ahi zongin ah Pasian in kilangsak hi. Elijah in ah, Topa Pasian aw, pha zo ta ing ei, hun ta lel ei, kicing ta ei, nungta nuam nawn mahmah keng ei, I have had enough, a cih mah bangin ah, khat veivei i pumpi, i ci na sa gim ngetngut in ah, hong patausak zong tampi tak om e, i nuntakna sungah maw, i pautak ding zong tampi tak om. Hih teng bang a om leng en le hang, a thahat mahmah Jezebel in ah, zing ciang tu bang hun ci mawk ahi ve. Nang peuhmah kong thah kei tak leh a ci ahi ve. In a lausak, a vau, vauna kipiak, na kidawm o, zing ciang tu bang hun in ah nang peuhmah hong vik ning ei, a ci ta hi. Elijah dia zong lauhuai thamtham hi. Tuate khat veivei pen i lungzuang hun khawng, khat tang i kisak hun khawng om thei. Elijah in zong, kei bekbek om ing ei Topa, ci ngetngut sam ahi ve. In i lungzuang kha sung khawngah i lawm ding, i thungetpih ding om kei si e. Kuaman na dam hiam hong ci kei si e. Kuaman Lai Siangtho na sim hiam hong ci kei si e, khawng i ci a, i lungzuan khat tang i kisak khawng om thei hi. Tua bang hun ciangin ah lungkiatna khawng om thei in ah, ka si zong phamawh kei. Elijah bangin si nuam hi ngeungau ahi ve. Pasian hehpihna ka phat mahmah bang pen a cihnop mahmah hanga a nuntakna amah le amah kila lo cih pen thupi sa ka hi ve. Tuhun takte pawlkhat khatte pen a lungkiat khawng, a lungzuan khawng in tak ciangin ah, a lau khawngna om ciang, a patauhna om tak ciangin ah, nuntak nading haksa cih khawng a om tak ciangin, pumpi ci le sa gim a om tak ciangin ah, amau le amau khawng a nuntakna kila khawng om diak ahi. Hi tua ci het loh ding han nakpi takin ah hong hanthawn nuam hi. A nuntakna kila lo ahih manin ah Elijah in pen Pasian na tampi tak sem thei hi ci a bante ah kisim thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah bang ci nuam hiam cih leh, Elijah aw, thahat in, thahat buang ve, kithahatsak ve, zan mah in zong Baal kamsangte 400 val na that ve leh, kikhamisak ve, kha sungah om ve, pilvang buang ding na hi ve, ci sese lo hi ve. Sermon pia se lo hi Pasian, Pasian dan pen maw. Ei bang hi pek mah leng sermon khawng na tua cih ve, na tua cih ve, kici taltal ding hi ve. Ahi hang Pasian in pen na a sep, Elijah a bawl dan ka et tak ciang, kithahatsak ve lawmlawm teh khawng ci se lo in, thu hilhhilh se lo e maw. In kithu hilhhilh loh khawng zong a nuamna khat om e. Dai hithiat in ah a pumpi kisapna pia hiat se ve. A pumpi kisapna bang, tawlnga hithiat ihmu. Tua khit tak ciangah an lim pia. Tua pen Pasian dan mahmah hi ve. Mi a gim khawng, i pawlpi sung khawng a kikhop thadah khawng i muh leh, bang dia kikhawm lo, bang dia sehsuah pia lo, bang dia tua cih lo cih khawng a va pai sang, pai aw lawm, nang kikhop loh zawh kong muh loh sa ve keng, ka lungleng a hong hawh hi ngei, an ne khawm dih ni cih khawng an bang taih ding in ahi leng, a mai kal ciang zotzot a om lo ding, hong kikhawm lel ding hi ve. Pasian in ah dai hithiat in ah a pumpi kisapna pia hi. Tate ka phawk bangah bang hiam cih leh Pasian in pen, Elijah aw, ka mite ahi zongin, kei a dingin ah ahi zongin, na sepna teng khempeuh sangin ah nang mahmah a thupi hi zaw teh a ci nuam ahi ve. Pasian in ah bangmah sem ta kei le cin Elijah aw kul kei, nang ngiat a thupi teh. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah a nang mahmah thupi in sa hi mawk ahi ve. Topa, hih teng sem ing ei na cih ziaizuai sang, Tua na nasepnate sem ken, thadah om hithiat in ka cihna hi kei. Ahi hang tua teng pen na sep le zong pen Pasian na it mana sem ding. Pasian in ah hih teng sem ka hih ciang hong it in teh cih tawh sem lo zaw ding. Pasian in pen a nang mahmah ngiat pen na nasep sang thupi hong sa zaw. Pasian a ding na nasep sangin ah nang mahmah ngiat pen Pasian in ah thupi hong sa ngetngut hi. Elijah pen Pasian mual Horeb a tun dong ta, pai sun 40 le zan 40 pai ci ve. Khatvei bekbek an nek tawh, a ihmut tawh Pasian in ah hih ciang tun zo in ah, pawlkhat khat ten tua an nek pen hihte pawl, hihte pawl hi cin, a tuamtuam kigen in cin. Ahi tawh kei muhna pen bang hiam, Pasian kammal i nekna tungtawn in ah mual tampi tak, tai tampi tak Pasian in hong paipihsak hi. Tuni in ah Pasian kammal pen nakpi takin ah i an nek pen Pasian kammal ahi ding thupi. Pasian mual ci tektek velval ahi ve teng. Horeb pen. In Horeb tangthu i et tak ciangin ah tuamtuam om in cin, i et theih pak dingin ah Mosi a sapna, sawlbuak kuang ziahziah kangtum lo ci khawng. Tua ciang Ten Commandment, thukham 10 i cihcih, ken bel thukham 10 cih sangin ah thupha 10 ci-in ah ka lungsim ah khum sa zaw ing in ah, Pasian in ah, Mosi aw, tun i tazila mite le nang, no le kei a kiteng ding hi ta hi, a kiteng hi ta mawk i ciangin ah, ka tangkai dih ni a cihna mual ahi ve, ka tangkaihna mual. Tua ka tang a kaih uh tak ciangin ah bang teng kigen uh hiam cih leh, tun ei teng nih kiteng ta i tak ciangin ah, kei lo ngual kuamah om nawn lo ding maw? Ei, mi that lo ding maw? Cih khawng mah tawh. En bel thupiak thukham 10 kici in ah, en pak leng ka tang khawng kitai i kaih ciang a pen, ka lawmnu pen tawm ci khat khut nga kha leng, awtol kha leng, a kei le vok kha leng, ka sungte in ah ka lawmnu ciah kik pek mah leh, sialpi khat le sialpi nu ta liau ding ka hih tak ciangin ah ka lawmnu peuhmah ka vuak loh ding hanciam ning ei, kici lo ahi ve. Bangzah dong a, bangzah dong a gatang i kaih khit hangin ah, tua gatang kihtat man a i lawmnute khawng a kidawm hi lo in ah, it mahmah i tak ciangin a kidawm ahi ve. A tua dan mah Pasian in ah, amau Mosi tawh gatang na kai ve. Ei i kithuah tak ciangin 10 suah phot lo dia mah tawh lawm kici in ah, tua gatang 10 a na kai ve. Ken tua dan a na la in maw, Lai Siangtho thukham zu hun hi kei i cih ciang a, kei a dia thupha pen hih 10 pen thupi a sa lua, thupha zong tampi tak ngah ing, hih tungtawn in maw. In ah, thupha 10 a na kipiakna mun hi ei. In thukham 10 na na en kik un la, tua hih pen Exodus Paikhiatna 19na, 20na sung na en kik un la, aw, kei lo ngal a cihna mun khawng a pen, gentehna na thukham 10 bang ah kei lo ngal a cih tak ciang a, a dang pasian kuamah lim le pasian kuamah bia lo ding ci a. A gentehna, pasalte khawng, nungakte, numeite khawng, zi neih khit, pasal neih khit khawng ciang i lawmnu luite, i lawmpa luite i man teng inn dim in a va suang le hang mah tawh, i zite lungkim khol lo dia ve mah tawh. A tua dan mah zong Pasian kei tawh kibang lim peuhmah, Pasian lim peuhmah na suang kei un a cih khawng zong mah tawh. A tua dan hi lel in ah haksa het lo lel. Thukham 10 pen haksa pi ding kei khat i sak le thupha 10 tawh la le hang baih mahmah hi. Thupha taktak hi. Tuate ei le kidot ding in ah den a ka gensa, Elijah aw, hih lai ah bang hih na hiam? Hih le sa khawng kigim thei, kha lamsang a khawng nang koi teng ah na om hiam tu laitak? Pasian migitna le hehpihna hong kilatna, Pasian i itna, tua lai ka gim mahmah laitak Pasian in ah hih bangin hong hopih ei, i cih hun cih khawng lai hiam cih. Tuni in ah Elijah i tuahna tawh kizui in ah hih teng thu hong sung ing. Topa'n i tanciat thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Zam Khuai. Lai Siangtho simzia, amah i Lai Siangtho simzia hi zong maw, tua tungtawn in ah ama simzia bek tham lo in ah tua simna tungtawn in ah Pasian Kha Siangtho in a lah thuthukte maw, Sia Zam Bawi in hong pulak khin ngiat ahih manin lungdam hang e. Lai Siangtho simzia ding a thak in ah hong phawksak le lam hong hih ngiat ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang e cih hong pulak nuam ing. Topa in ah a thak in ah thupha hong pia ngiat hen la, sepna bawlnate khempeuh ah mapai daupai gualzawhna hong pia ngiat hen aw. Sia Zam Bawi thu ama theih loh kal a midang khawng tawh zong ken na gensia zel in, i Sia Zam Bawi pen gamdang pai cin sum zong ding a pai lo in, khamangthang zong ding a pai ngiat in, i pa bel thupha nak a sansa teng kibeh laplap ding ahi ve, a hen in a tahtah a cihte ama tung a tung ngiat ding hi a ci ngiat hi. A visa vai khawng zong senpi masa khol lo, ahi hangin ah Pasian min tawh phul tentan a pai teitei in tawh. A gengen lo hang, kei zong Elijah dan in ah na pai tantan ing lo. A kici thei veve ding khat in mawk ahi ve maw. In Pasian in a zatsa tampi tak i muh, i zaksa tampi tak om in, tun Pasian in a tangzai zaw sem hong zatsak lai ding ahih manin ah, Sia Zam Bawi tungah lungdam a zang Pasian in phat hang. Tua mah bangin Sia Zam Bawi mah bangin ei a dang tengin zong ama i thalak zia, ama i thunget zia, Lai Siangtho sim zia mah bangin ei zong tha i lak tek ding na tua a thakin ah kei thangahna hawmsawn nuam ing ei. In guai tua leh i thungetna lamah paito lai ni na maw. Thunget ding ah pen mimal thungetna ci ni na. Hi mimal thungetna a ban takin ah, a tom theithei in ah pulak ni na maw. Tua khit tak ciang thungetna, mimal thungetna nei khawm ni in, tua tengah pen i thunget a tawpna dingin ah, i thunget tua i hon thunget a man khit ciangin ah hong hialsak dingin ah maw. Sia Tuang in ah hong hialsak le maw.